Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Mardi le 24 Oktob. Nou demar avek bann gran tit. Dan bilten tanto, Vis Prezidan Ahmed Afif i dir ki gouvernman pa'n organiz okenn seminar pour okenn parti politik. I ti pe reponn en PNQ dirizan lopozisyon dan Lasanble bomaten konsernan latelye ki'n organize resaman pour bann aktivis LDS. E apre ki dirizan lopozisyon ti demann en privilez manm Lasanble kot i ti sit provizyon 29A dan Lalwa Parti Politik 2021 e dir ki sa seminar ki LDS ti fer i an vyolasyon sa lalwa. An protestasyon sa, tou manm US dan Lasanble ti kit lasal. Komite Lasirans Gouvernman dan Lasanble Nasyonal, COGA, i dir i ase satisfe avek serten travay ki gouvernman ti'n pronons li lo la an 2022 pour Praslin. Gouvernman Sesel ek Nasyon Ini in sinyen lakor partenarya pour ed Sesel zwenn bann target devlopman soutenab pour 2030. Touzour dan nouvel, Prezidan Ramkalawan, Vis Prezidan Afif, serten minis e bann sef departman e lazans i zwenn ansanm pour diskit fason pour fer bann prosedir fer biznes vin pli fasil. Premye bato krwazyer pour antre dan Por Victoria pour sezon 2023-2024 i SH Diana, ki ti ariv 6h30 bomaten e kit por ozordi menm. Nou aprezan swiv bann nouvel. Gouvernman pa'n organiz okenn seminar pour okenn parti politik. Se Vis Prezidan Ahmed Afif ki'n dir sa dan Lasanble Nasyonal bomaten. Vis Prezidan Afif ti pe reponn en PNQ dirizan lopozisyon Sebastien Pillay konsernan en latelye ki'n organize resaman pour bann aktivis LDS. Ki polisi gouvernman LDS lo fer travay politik pandan letan travay? E dan sa konteks, akoz ki gouvernman ti deside fer en workshop lo kanpanny politik pour serten aktivis LDS ki osi enkli bann travayer servis piblik kot Escale le 20 Oktob 2023 pandan ler travay? Premyerman, polisi gouvernman i dan en dokiman piblik ki pa'n ganny amande depi le 24 Oktob 2020, ki dayer egzakteman 3 an, e nou selebre 3 an dan gouvernman. E mon ti a mazinen, Mr Speaker, ki Onorab i familye ek sa dokiman. Me akoz sa i pa leka, mon refer li avek Public Service Orders, seksyon 121. Dezyenm kestyon i fo. E alor i pa en kestyon ki fer okenn sans, akoz gouvernman pa'n organiz okenn seminar pour okenn parti politik. Avek sa, Mr Speaker, mwan, mon'n fini reponn sa PNQ pour ozordi. I enportan pour lepep Seselwa konnen pour dir sete Prezidan Larepiblik li menm ki sef servis piblik ki'n chair sa meeting. Alors, nou pa ganny konpran ki mannyer sa kestyon pa relevan. Dezyenmman, sa ki LDS pe kasyet, se ki se bann Qatari ki'n sponsor sa meeting pour zot pandan ler travay. Savedir ozordi, tou bann dimoun ki annan en parti politik i ganny drwa fer politik pandan ler travay. E sa i leka. Savedir en aktivis US i ganny drwa vin en meeting politik pandan son ler travay, nenport ki, san ki ganny pouse. Se sa. Mon pa ganny konpran ki mannyer Vis Prezidan i ganny eskize kan se Prezidan li menm ki'n chair sa meeting e Prezidan i sef servis piblik, Mr Speaker. That's according to sa ki ganny dir. So ki mannyer ki nou pa kapab demann kestyon lo en aksyon ki Prezidan in pran? Mersi. Mon pa ganny konpran. Mersi. Mon'n ekout ou point of order, Leader Lopozisyon. E pour lenformasyon piblik, akoz dan Lasanble i bezwen sorti fe. I fo, pa Prezidan ki ti pe chair. Prezidan as the honorary president of LDS ti vin fer en keynote address. And it's not gouvernman Qatari, i pa gouvernman Qatari ki'n sponsor. LDS koman en parti liberal, i form parti en lorganizasyon enternasyonal e en lorganizasyon Germany ki apel FNF, Friedrich Naumann Foundation, ki'n sponsor sa workshop. So toulede lenformasyon ki ou'n donnen i fo. E apre ki Vis Prezidan Afif ti'n fini reponn sa PNQ, Depite Speaker Gervais Henrie ti eskiz li pour kit Lasanble. La, Msye Henrie ti kontinyen avek travay ki ti annan lo progranm Lasanble, kot Minis pour Lasante, Peggy Vidot, ti'n vin reponn kestyon konsernan son minister. E sa moman, dirizan lopozisyon ti demann en privilez manm Lasanble, kot i ti sit provizyon 29A dan Lalwa Parti Politik 2021, ki dir ki en parti politik pa kapab aksepte okenn donasyon, kado oubyen finansman sorti kot okenn lorganizasyon oubyen parti politik aletranze, e dir ki sa seminar ki LDS in fer i en vyolasyon sa lalwa. An protestasyon sa, tou manm US dan Lasanble ti kit lasal. Apre ki zot in kit lasal, Msye Pillay ti demande pour li koz avek medya. Bomaten nou ti annan kestyon pour Vis Prezidan, e sa kestyon ti pour montre, demontre ki mannyer, malgre ki gouvernman pe dir ek dimoun aret fer politik dan travay, se li menm ki pe fer politik dan travay, dan ler travay. Akoz ou vwar Prezidan pe donn keynote address dan en meeting politik pandan ler travay, plizyer travayer servis piblik pe attend sa, e nou annan lezot legzanp kot bann travayer servis piblik i dan triko politik, pe attend bann meeting politik, me par kont, ler en dimoun i attend en meeting politik, en parti ki diferan parti ki dan gouvernman, ou war sa dimoun ganny viktimize, ou war sa dimoun ganny warning, ganny bann problenm. Apre, dezyenm keksoz, dezyenm rezon, i senp. Ou pa kapab, konman Deputy Speaker, ou le reponn kestyon, ou pa kapab, konman Deputy Speaker, ou le reponn kestyon pour Vis Prezidan. Tou sa ki ou pe dir nou, be les Vis Prezidan dir nou, akfer in vin la li. Les li reponn son kestyon. Sa ki nou, nou krwar, se ki e Deputy Speaker, e Speaker, en Sekreter Zeneral, en Leader LDS, zot enterfer dan sesyon demann kestyon. Be zisteman pour anpes lenformasyon sorti, Lasanble pa kapab kestyonn gouvernman ler nou dan sitiasyon koumsa. E nou, nou'n vwar pour dir sa en sitiasyon ki pa kapab kontinyen ozordi, e nou'n proteste an solidarite avek sa plizyer dimoun ki'n ganny dir aret fer politik dan travay, ki'n ganny warning akoz zot in attend bann meeting politik, ki'n ganny blanmen pour zot travay akoz pour en rezon politik. Si ou regard byen ki'n arive istorikman, le 12 Avril 2023, ler Vis Prezidan ti vin Lasanble, apre ki Prezidan ti'n fer son SONA, ti'n koz lo fristrasyon dan gouvernman, ki nou ti ganny dir? Ki bann travayer servis piblik i devret aret fer politik dan ler travay. Kestyon se ki nou ti le konnen, se si eski gouvernman LDS in sorti lo sa pozisyon ki zot ti pran o konmansman lannen, kot zot in met presyon e warn plizyer dimoun pour pa fer politik dan zot landrwa travay. Sete sa rezon sa kestyon. Sa kestyon ti napa nanryen pour fer avek PSO, akoz se li menm Vis Prezidan ki ti vin fer en statement dan Lasanble. So, eski mon pou kontinyen ki Vis Prezidan i vini fer en statement dan Lasanble en zour, apre lannmen nou war pour dir sa statement i lalang, i pa larealite? Zis pran legzanp sa logmantasyon saler ki bann minis ti sipoze gannyen. Pa zot menm dan nouvel zot ti pas en disclaimer? Me sa disclaimer pa'n prouve pour dir sorti State House ki ti napa sa bann sif, me pa Prezidan li menm ki'n prouve dan sa meeting politik ki ti annan sa bann sif? So lekel ki ti pe koz lalang sa zour? Lekel ki pa ti pe dir laverite? Mwan, SBC, Vis Prezidan? So mon krwar nou bezwen et realis, fodre SBC i aret annan sa self-censorship an se ki konsern lenformasyon, fodre nou regard lenformasyon dan lafason ki pe vini. Kestyon ti senp. Eski gouvernman in sanz son pozisyon? Si wi oubyen non. In anbarase ek sa kestyon akoz se Prezidan li menm konman sef servis piblik ki pe fer en meeting, ki pe fer keynote address dan en meeting, e se li ki pe reponn tou kestyon avek lapres apre, dan en meeting politik. So se sa nou problenm ki nou annan. Sa ki lalwa i dir i kler. Lalwa i dir koumsa pour dir okenn parti politik Sesel pa devret pran okenn kontribisyon direkteman oubyen endirekteman avek okenn foreign entity, foreign body, oubyen okenn dimoun ki asosye avek en parti politik aletranze. E dan son seksyon 29A, i fer kler lekel sa bann dimoun ki pe koz lo la. E dan seksyon 29A, i koz lo okenn dimoun ki any foreign individual or any foreign entity, whether or not a body corporate. Savedir ou pa kapab pran kontribisyon. E ler mon'n tann sa leksplikasyon pour kontribisyon, anba sa lalwa, kontribisyon i osi enkli okenn servis, donasyon, gift ki ou pe gannyen avek sa antite ki vo plis ki 5000 roupi. So si sa antite ki'n sponsor pour zot al dan sa landrwa pour donn zot training, be plis ki 5000 roupi. So sa i en kestyon ki nou bezwen demande. Konmsi, eski zot pe swiv lalwa letan zot pe fer sa? Se sa bann kestyon ki nou bezwen kapab demande, me ki nou pa pe kapab demande akoz zisteman, akoz sa lapros ki pe ganny pran dan Lasanble, kot Deputy Speaker i reponn kestyon pour Vis Prezidan, Sekreter Zeneral LDS, epi enterfer dan travay Lasanble. E apre ki Lasanble ti repran apre son break 11er bomaten, Depite Speaker Gervais Henrie ti donn desizyon lo sa privilez ki dirizan lopozisyon ti'n leve avan ki manm US ti kit lasal. Sa konmkwa ki sa seminar ki LDS in fer resaman i kont provizyon 29A dan lalwa parti politik. Mon enterpretasyon seksyon 29A ki ti entrodwir an Fevriye 2014 i konm swivan. Sa seksyon i baze lo lasistans ouswa donasyon finansyel. Son lanfaz i se ki i anpes okenn parti politik ganny finanse an antye ouswa par morso, direkteman ou endirekteman, par en lentere etranze, ki swa politik, relizye, eksetera. Sa i lanfaz ki sa seksyon pe mete. Si ou lir definisyon kontribisyon ouswa donasyon, ou a vwar lentansyon sa seksyon. Letan ou regard dernyen seksyon sa clause ki koz lo lasistans ouswa servis, i kler ki lasistans avek servis pa relye avek bann keksoz ki napa valer moneter parey training, workshop, capacity building, eksetera. Lalwa i osi obliz bann parti politik deklar dan zot rapor anyel avek Komisyon Eleksyon lo bann lasistans avek servis ki zot in resevwar. Alor, mon pe rule ki napa okenn privilez dirizan lopozisyon konman en manm Lasanble Nasyonal ki'n ganny afekte. Dan sa menm laliny, napa okenn privilez Lasanble Nasyonal konman en lenstitisyon ki'n ganny afekte. Sa workshop ki'n size PNQ bomaten, ti en levennman prive organize par en parti politik, me non pa par brans egzekitiv gouvernman, ni menm par Lasanble Nasyonal. Mon senpleman kapab konsey dirizan lopozisyon pour adres son konsern ouswa konplent avek Komisyon Elektoral ou menm Public Service Bureau si i santi i annan enn. Workshop LDS pa en size ki konsern travay Lasanble Nasyonal, alor mon pe rule ki napa okenn matter of privilege ki'n ganny afekte. E SBC in kontakte Komisyon Elektoral pour ganny plis leksplikasyon lo sa provizyon dan Lalwa Parti Politik 2021 e nou ankor pe esper zot larepons. Lopital St Mary's La Digue in antre an servis depi yer. E pandan sesyon kestyon-repons dan Lasanble Nasyonal ozordi, Minis pour Lasante, Peggy Vidot, in donn detay lo lakantite staff ki sa lopital pe konmans avek. Kestyon MNA Anse Etoile ti partikilyerman kestyonn Minis lo bann staff sa nouvo lopital e bann servis spesyalize. La ki lopital La Digue in ouver e pe al agrandi servis ki Minister Lasante i ofer, eski Minis i kapab dir Lasanble ki provizyon ki son Minister in fer pour asire ki nou pou annan ase ners, dokter e lezot spesyalis pour donn sa bann servis? Pour konmanse, Onorab, nou'n annan trwa ners ek senk nursing assistant adisyonnel ki'n fini ganny anploye e ki pe travay La Digue. I deza annan de dokter lo La Digue, e menm si bokou letan in annan zis enn, la i annan de. Nou osi annan en teknisyen laboratwar ki baze lo La Digue. Nou'n met an adisyon plis de sekirite pour deor. Fodre soulinyen ki Lopital La Digue i reste konman en sant lasante primer, en Centre of Excellence for Primary Healthcare. I pa dan lentansyon e i pa posib osi pour Minister Lasante ofer tou servis ki annan dan Lopital Sesel La Digue. Pour serten lentervansyon pou toultan reste. Sepandan, pour evit lenkonvenyans deplasman bann dimoun La Digue ki malad e ki bezwen vwar spesyalis, i pou annan serten servis lasante ki pou ganny anmennen pli pre kot zot. Otan spesyalis posib ki pou kontinyen al La Digue, i pou kontinyen fer sa pour swiv bann pasyan. E sa ti le sel kestyon ki ti pase dan Lasanble Nasyonal ozordi. Ti annan senk lezot kestyon lo progranm, me tou le senk ti kestyon sorti kot bann MNA US ki ti'n fer en walkout pli boner. Alors, tou sa bann kestyon in tonbe. E dan sesyon ozordi, Lasanble Nasyonal in osi aprouv en prozedlwa avek lamannman. Credit Reporting Bill ti ganny laprouvasyon tou manm ki ti prezan. Bann MNA US pa ti absan dan deba e pandan vot. Lasanble in osi aprouv en mosyon pour permet Sesel zwenn en konvansyon enternasyonal. Nairobi International Convention on the Removal of Wrecks i donn en baz legal bann pei ki'n siny sa konvansyon pour retir lepav bato ki'n koule e ki kapab en danze pour komers maritim e osi lanvironnman maritim. Komite Lasirans Gouvernman dan Lasanble Nasyonal, COGA, i dir i ase satisfe avek serten travay ki gouvernman ti'n prononse lo la an 2022. Sa i bann proze lo Pralen. Par kont, i annan ki devret amelyore e serten pa ankor ganny fer. I annan sis landrwa antou Pralen ki Komite Lasirans Gouvernman dan Lasanble Nasyonal, COGA, in vizite. Dan Baie Ste Anne, ti Ice Plant kot Nouvo Bazar ki ti ouver le 1 Zilyet sa lannen, e osi landrwa ki pou fer nouvo stasyon ki teste transpor lo Zil Eve. Laba, premye pyer ti depoze le 13 sa mwan. Lo kote bazar ek Ice Plant, COGA i dir i satisfe e osi ki Lotorite Lapes in akonpli son lasirans. Grand Anse, COGA ti vizit Sant Lagrikiltir Amitie. Sa renovasyon li menm ki mon panse ti'n dir depi an 2022 ti pou'n arive, petet sa zot pa ankor ganny sans fer, nou pou kapab dir petet sa lasirans li menm i pa'n akonpli to the full, me nou'n vwar ki in annan amelyorasyon an sa ki konsern langre, an sa ki konsern legren, an sa ki konsern bann lezot pti keksoz. Me par kont, nou konstate osi ki i annan serten mank, par egzanp, in dir lo kote bann pyes pour bann sistenm irigasyon, ki sa osi ti en lasirans ki zot ti dir zot pou ed bann fermye an sa ki konsern pour aranz zot sistenm irigasyon. E la nou'n vwar ki i annan bokou mank, parey rakor, bann lezot pti pyes. Grand Anse, COGA ti osi vizit prizon pour bann zenn Anse Kerlan, laba 96% travay in fini fer. Vwar ki en zoli fasilite, en fasilite ase gran, me par kont i reste ankor enn de pti keksoz pour li kapab fini fer. Me nou lo kote Government Assurance Committee nou kapab dir ki en lasirans ki'n ganny honored, ki in kapab ganny akonpli. Mwan pase, Elsa Norris ki responsab sa prizon ti al Izrael pour vwar ki mannyer prizon i fonksyonnen laba. Pour serten mwan, i fer vreman so Izrael, e zot in trouv bann fason pour adapte avek sa klima. Laklas i fer dan bomaten e apremidi zot fer bann aktivite rekreasyonnel, sport, any counselling, therapy, therapeutic sessions, sa i ganny fer apremidi. So nou anvi servi menm lapros nou osi. Nou ti al kot en youth at risk facility ki annan en biznes ki fer bann printing, so zot anmenn zot bann lekipman dan sa fasilite e sa bann zenn i aprann fer sa bann progranm printing, carpentry workshop, so e zot vann. Si nou ti kapab fer menm demars ek nou bann biznesmenn prive ki nou annan lo Praslin, vi ki nou baze isi, menm Mahé, probably nou prizon adilt. Prizon in osi met en landrwa kote an ka ki i annan en zenn fi ansent ki kondannen pour ki son zanfan i kapab reste avek li ziska ki i ganny en manm fanmir pour pran swen avek sa zanfan, oubyen ziska ki i ganny 18 mwan. En lot landrwa dan Grand Anse ki COGA in vizite, ti Divizyon pour Prevansyon Labi Sibstans, Tretman ek Reabilitasyon, koni konman MAT Clinic. I pa tro lwen avek prizon pour bann zenn e i fek bouze detrwa mwan pase akoz avan i ti kot prizon i ete. Nouvo bis, kot zot al donn metadonn toulezour, zot al donn li dan distrik Baie Ste Anne, zot donn li dan distrik Grand Anse. Mon krwar, mon santi ki zot pe fer en ase bon travay isi, me par kont, sa ki nou vwar ladan osi, ti annan en lasirans an sa ki konsern en sant ki zot ti'n sipoze gannyen, Baie Ste Anne Praslin. Sa sant i Anse Boudin, Baie Ste Anne. Oktob lannen pase, responsab sa sant, Wallace Stravens, ti anmenn Prezidan Wavel Ramkalawan vizit sa fasilite pour vwar posibilite fer li vin en sant rezidansyel pour bann dimoun ki dan ladiksyon. Ziska prezan, nou'n ganny lakle dan nou lanmen, nou pe await procurement pour zot kapab vini, pour vin vizite, pour zot kapab vwar landrwa ki mannyer i ete. E si tou keksoz i oke, petet Lasanble, parey zot in vin vizite ozordi, zot kapab approve sa don ki nou pou gannyen, nou ava kapab konmans li by next year. COGA ti osi al kot Stad Amitie pour vizit dortwar, me zot pa ti ganny sans vwar akoz i ti annan en match foutbol ki ti pe zwe. COGA in ganny dir ki i annan serten lili nef ki sipoze al dan nouvo dortwar ki pou agrandi, me travay ki ti dir pou ganny fer lo dortwar aktyel pa'n ganny fer. COGA ti osi al La Digue, kot zot ti vizit por ek nouvo lopital. E COGA i dir i satisfe avek sa ki zot in vwar. Nou kontinyen avek nouvel. Nasyon Ini in siny en nouvo lakor avek Sesel, avek bi travay an partenarya pour ki Sesel i zwenn bann target devlopman soutenab 2030. Sa ti apre ki bann manm Nasyon Ini ti'n agree an 2015 pour ki lemonn i annan 17 target spesifik an tet pour 2030. I annan plizyer lannen la ki Sustainable Development Goals, ouswa target devlopman soutenab, in o sant bann diskisyon ki Nasyon Ini in dirize. Depi an 2015, in annan en lalis 17 target spesifik ki Nasyon Ini in agree pour tou bann manm pei kapab zwenn avan 2030. Sa in enkli egalite ant zonm ek fanm, lenerzi renouvlab ki osi abordab, pour ki napa lapovrete, e osi pour travay an partenarya pour arive zwenn sa bann target. I reste en pti pe plis ki 6 an avan 2030. E dapre Nasyon Ini, Sesel i deza an avans dan plizyer target, tel ki ledikasyon e osi egalite ant zonm ek fanm, menm si i ankor annan travay pour fer. Zisteman, avek bi travay pour ki Sesel i zwenn sa bann target, Nasyon Ini, atraver son kordinater pour Moris ek Sesel, in siny en lakor avek gouvernman Sesel pour travay an partenarya. Sa kad i demontre bann travay ki bezwen ganny fer pour zwenn sak sa bann target spesifik. Madanm Lisa Singh, ki kordinater Nasyon Ini pour Moris e Sesel, i dir ki sa kad i enn ki toulede kote in travay lo la e agree lo kwa ki Sesel i bezwen fer e ki mannyer pour fer li. This cooperation framework that we have designed jointly with the government really looks at people, prosperity and planet, looking at what are the key opportunities that the country aspires towards in terms of having very strong, educated human population, strong social protection systems, meaningful jobs, right? Having the youth engaged in the process so they are empowered, not only as current actors, development actors with us, but going forward as future leaders. Equally, blue and green economy is a fundamental part. You are an island nation, so we understand the challenges of being a small island developing state and having to manage a huge EEZ. So I think this issue is something, it's both an opportunity and a risk, and this is something that we are thinking about, how we can promote the circularity, how we can make Seychelles benefit from this and also go towards economic diversification, because we understand since COVID days, Minister, that diversification is very important if you really want to be resilient to shocks. And the third pillar is about the climate vulnerability, you know, disaster, you know, confronting all that, right? Requires partnership, requires know-how, requires South-South collaboration, and requires financing. Finansman pour bann proze ki pou ed Sesel enplimant son bann plan pour zwenn sa bann target i touzour en kontrent. Lefe ki Sesel i ganny klase konman en pei avek o reveni. En pti pei, en pti popilasyon, avek resours ki limite. Resours i reste limite. Resours imen, resours finansyel. Nou pa pe demann, nou pe dir konmsi donn nou posibilite al mandyan nou. Nou dir pran konsiderasyon en pti pei avek mwayen limite, me fer li en pe pli fasil pour nou kapab al negosye bann loan. Nou pare, nou pou al pran loan nou. Me selman nou dir pa bezwen met loan nou konman en pti pei, menm kondisyon ki ou ti pou met en gran pei avek plis resours. Ou konpran? Nou lekonomi baze lo kwa nou? Touris prensipalman. Wi, i annan en kantite zefor pe ganny fer pour diversifye, al dan lezot sekter, lapes, ensidswit. Me pour konmela, i en lendistri ki baze lo touris. E nou war sa lendistri touris, konman i frazil. Nou'n war COVID, nou tou la nou'n viv pandan letan COVID. Ler airport in fermen, lotel in fermen, avyon pa pe vini. Lekonomi lo son zenou. So, ou pa kapab tret nou, en pti pei, avek en sekter lekonomi prensipal, parey ou ti pou tret en pei ki annan bann lezot resours, i annan dyaman, lor, petrol, ensidswit. So nou dir pran konsiderasyon bann lekonomi ki frazil, donn nou en posibilite pour nou, si ou le, al negosye loan avek bann posibilite annan serten konsesyon. Madanm Singh in osi sezi sa lokazyon pour lans en konpetisyon portre pour bann zenn, avek tenm Focus on the Future We Want, e bann detay ava ganny donnen pli tar. Sa pa premye lakor ki le de partner i sinyen lye avek target devlopman soutenab. An se moman, i deza annan sa progranm partenarya stratezik depi 2019 ziska sa lannen. Konman en pti leta zil ki pe devlope, Sesel i rekonnet rol enstrimantal ki Nasyon Ini i zwe pour adres bann defi global. Sa deklarasyon i dan mesaz Minis pour Zafer Etranzer ek Tourizm, Sylvestre Radegonde, a lokazyon Lazournen Nasyon Ini ozordi. I dir ki depi promouvwar lape ek sekirite ziska fer avanse devlopman dirab, Nasyon Ini i azir konman en lafors enportan pour sanzman pozitiv. I azoute ki Sesel i antyerman aksepte bann valer ek prensip Nasyon Ini e ki reste angaze pour kontribye anver zefor sa lorganizasyon pour adres bann size global, tel ki sanzman klima, konservasyon losean, elimin lapovrete e promouvwar drwa imen. Minis pour Lenvestisman, Lantreprenarya ek Lendistri, Devika Vidot, i dir ki servis ki bann minister, departman ek lazans gouvernman i donn sekter biznes i bezwen ganny revwar. Minis Vidot ti fer sa remark kot dezyenm rankont kot Prezidan Ramkalawan, Vis Prezidan, serten minis e bann sef departman e lazans in zwenn ansanm pour diskit fason pour fer li pli fasil pour fer biznes. Rankont ti fer kot lasal konferans STC. Prosedir pour konmans en biznes i enplik bokou antite gouvernman, tel ki Lotorite Licensing, Biro Attorney Zeneral, Departman Lanplwa, Lotorite Lasante Piblik, pour nonm enn de. Sef sa bann departman ek lazans in rankontre bomaten lo demann Minis pour Lenvestisman, Antreprenarya avek Lendistri pour diskit meyer fason pour fer prosedir fer biznes pli fasil. Ler en dimoun pe ganny en license, nou travers avek li A ziska Z. Me apre ki ganny license, nou kit li, nou ale san regarde si standar pe ganny mentenir. E ki nou, nou pe dir minister, se annou regard en lot fason fer keksoz. Plito, resours, nou allocate li pour lenspeksyon, pour enforcement. Si lalwa i pa ase solid, aranz nou lalwa. Zofisye ki sipoze, ki abitye asize pour al fer inspection avan license i ganny donnen, plito met zot lo lenspeksyon apre, pour ki zot kapab fer sir pour dir standar ki'n ganny mete i ganny swiv. Minis Vidot in osi fer resorti ki lenformasyon fodre kler pour ede redwir bann lenstans kot laplikasyon pour biznes i tarde. Ekrir, met o prop, o kler, kwa ki ou bezwen pour konsider laplikasyon. Si en biznes in anvoy en keksoz kot ou, en laplikasyon ki pa konplet, then ou dir, be mon pa kapab aksepte. Nou retourn avek sa laplikasyon. Ziska ler ou fini anmenn tou dokiman, mon pa pou kapab pran ou laplikasyon. So, sa i bann nouvo fason, i bann pti pti keksoz senp, me mon krwar i en partenarya ki nou kapab konsevwar avek sekter prive. Byensir, nou la pour nou osi edik zot. Avek letan, mon krwar nou pou kapab vreman amelyor relasyon gouvernman avek sekter prive. Ler i ti pran laparol, Prezidan Ramkalawan ti remet lanfaz lo lenportans pour fer prosedir fer biznes vin pli fasil, apre tou biznes i moter lekonomi. Biznes i annan en rol. Wi, rann nou en servis. Me selman sa businessman, sa dimoun ki deside vin en antreprener la, i anvi miltipliy son roupi. I anvi 1 roupi i vin 10 roupi. I anvi son 10 roupi i vin 100 roupi. I anvi son dolar i miltipliye. Se tou ki enterese avek li. E aprezan, nou, konman sa bann ki pou ed li miltipliy son roupi, miltipliy son dolar, letan nou pe fer sa, nou, nou pe garanti ki nou osi tou, i annan roupi ki rantre dan nou pos. Ki pou dir, letan i miltipliy son roupi, nou osi tou, roupi i vin en pe plis dan nou pos. E se sa ki gouvernman i enterese avek. Ed sa businessman pour li fer son roupi, fer son dolar, pour nou kapab ranmas taks, e letan nou ranmas taks, travayer i ganny pli bon kondisyon, lendistri, nou bann diferan minister, ledikasyon, lasante, gouvernman lokal, e tou sa bann konsern ki'n leve dan bann meeting piblik, tousala nou kapab fer en plan pour nou ariv pli devan. Bann amelyorasyon dan prosedir fer biznes pou san dout amelyor klasman Sesel lo lendeks Labank Mondyal ki konmela i 100enm. E Minis Devika Vidot pou donn plis detay lo pozisyon gouvernman lo sa size fer prosedir biznes vin pli fasil dan progranm News Extra la aswar lo SBC 2. Nou pou osi ganny plis detay lo sitiasyon Sesel ki'n ganny mete lo blacklist Eropeen e lo bann loperasyon Lazans Home Care ki aprezan en antite endepandan. SH Diana i premye bato krwazyer pou rantre dan Por Victoria pour sezon 2023 a 2024 ki konmans sa mwan Oktob ziska Me lannen prosenn. Seremoni louvertir ti fer kot nouvo por bomaten. SH Diana ti kit Por Victoria ozordi menm ver 6 er diswar. SH Diana ti ariv dan Por Victoria ver 6 er edmi bomaten. Sa bato i kapab pran anviron 209 pasaze avek 141 manm lekipaz abor. I mezir 333 met longer. SH Diana i ganny nonmen apre ansyen bondye Romen pour lalimyer, lalin, lasas, parmi lezot. I spesifikman ganny fer pour eksplor lemonn. I annan plizyer diferan lasal, osi byen ki en basen naze. Guy Esparon i en Seselwa ki pe travay abor sa bato. Mwan mon abor akoz mon ti Aldabra pour 5 an, mon ti'n dan de fwa, mon ti manager lo zil. E bann bato ti pase, zot ti dir mwan letan ou retire, si ou ti enterese pour vin travay ek nou. Mon'n konmans British Isles, mon'n konmans en pe partou, partou. Apre mon'n kontinyen. Malerezman, dan ler mon al en pti pe tro lontan, 3 mwan. Be selman de nos jours, ou kontra i varye. Ou kapab reste 1 mwan, 2 mwan, 2 semenn, i depan ki ou le sinyen. Be selman pour keksoz lankourazman mon kapab donn pei an zeneral, se ke fiy ek garson, loportinite i la. You know, lekol maritim i la pour nou servi, e mwan en keksoz mon ti a kontan si mon ti kapab konmsi ede pour devlop sa industry, akoz lantrennman, akoz ou pa kapab zis vin abor pour dir, mon vin dray bato. E laplipar konpannyen ki fer sa bann loperasyon Zodiac, zot pou toultan pran en Seselwa ki en etranze, akoz nou, nou travay dan laroul, nou travay ek van swet, nou travay dan brizan, and they're good boat drivers. Se Mahé Shipping ki lazans sa bato isi. Sa cruise ship season in byen konmanse. So, over 40 calls expected for this season. E Mahé Shipping pe al handle 15 ladan, 14 ladan. So, nou pe look forward to a very good season. And nou pe osi akey bann nouvo type of cruise ship, parey sa enn ki la, ki premye fwa i vini, ki pe promot en pti pe the sustainability, a very ecological ship ki lot kalite odekam osi pour son kliyantel ki pe anmennen, e osi pour nou pei. Lo son kote, Direkter Zeneral pour Marketing dan Departman Tourizm, Bernadette Villemain, i dir ki sa bann bato i anmenn bokou benefis pour Sesel. Lekipaz, apard ki bann viziter zot menm, i enn sa mon kapab dir sa kliyan ki tre enportan osi, parski se sa bann dimoun, apre 3 mwan, 6 mwan, konbyen letan ki zot lo bato, zot pou, sa bann dimoun ki pou anvi sot ater vit, zot pou anvi sample bann prodwi lokal, zot pou anvi dekouvert. So, apard ki viziter lo bato, en lot potansyel kliyantel i osi sa bann manm lekipaz. Nou fer an sort ki nou ganny en pti sans dyalog avek nou bann viziter. ganny en pti pe zot lenpresyon, ganny en pe zot feedback, ki nou apre nou kapab travay lo la, e pa bann feedback ki nou garde, bann feedback ki nou share avek nou bann kolaborater pour nou vwar kolektivman ansanm ki mannyer nou kapab amelyor nou servis, ki mannyer nou kapab amelyor bann prestasyon osi ki nou donnen pour ki sa kliyan i pli satisfe. Seremoni ofisyel pour louvertir sezon bato krwazyer 2023 a 2024 in fer bomaten menm. Lekip SH Diana in ganny en lakey kreolite. Kaptenn SH Diana, Kai Ukkonen, i dir ki ozordi i en moman inoubliyab pour li. Small cruise ship as us, we don't have casino or show dancing on board so much. So why we come destinations as Seychelles is because for us the destinations are everything. Our guests are with us because they love to come to see these beautiful destinations. SH Diana ti kit por Victoria 6 er diswar. Dan en lot aktivite ozordi menm, pour komemor 50yenm laniverser Lasose Mahé, Lotorite Por Sesel in fer en liv lo listwar Por Victoria. In prezant sa bann liv avek son bann partener. Plizyer o zofisye Minister Lasante e Lazans Lenfrastriktir, ki enkli le de minis responsab pour sa de minister e lezot partner, in zwenn avek Prezidan e Vis Prezidan dan premye miting Komite Teknik Lopital Victoria. Sa komite, ki enkli Minis Lasante, Minis responsab pour Lenfrastriktir, ti dirize par Prezidan Wavel Ramkalawan e zot in diskit lo plizyer size konsernan nouvo lopital. Sef Egzekitif Lazans Swen Lasante, Dokter Danny Louange, e Sef Egzekitif Lazans Lenfrastriktir, Jitesh Shah, i donn plis detay. E polisi met en pe servis lasante an liny avek kalite, avek bann standar, e osi nou pe travay ver akreditasyon enternasyonal. So, gouvernman in vwar ki enportan pour nou kapab readres, pour adres sa bann defi ki nou annan dan lasante. Sa bann fakter ki'n fer nou, kot Minister Lasante deside pour nou kapab revizit fasilite ki nou annan e kwa ki nou bezwen. E sa miting ki nou'n annan ozordi, nou'n diskit sa, e aprezan nou bezwen al travay lo gete byen egzakteman avek sa bann fakter ki nou, bann challenges ki nou annan, revizit nou bann requirements, that is, konbyen, ki kantite lili nou bezwen, ki bann servis nou bezwen, revizit sa. Menm kanmenm in fer dan lepase, me nou bezwen revizit li an liny avek bann standar enternasyonal. E nou pou annan plis detay lo sa size dan en prosen News Extra. Sa semenn, Minister Ledikasyon pe selebre Mwan Enternasyonal Bibliotek Lekol. Sa i pou ankouraz bann etidyan pour kontan lir e pour valoriz travay ki bann biblioteker i fer. Pandan lansman sa selebrasyon enternasyonal, trwa biblioteker ti ganny rekonnet pour zot lannen servis. Ler nou pe koz lo travay konman en ansenyan, i pa souvan ki en biblioteker i vin dan lespri dimoun. Pourtan, zot zwe en rol enportan dan laprantisaz bann zanfan. Trwa biblioteker ki'n fer plis ki 25 an dan sa karyer in ganny rekonnet pour zot dedikasyon. Sa ti dan lansman selebrasyon Mwan Enternasyonal Bibliotek Lekol. Sa bann biblioteker i Julienne Octave, ki'n fer 28 an, e Miranda Hoareau, ki'n fer 36 an. Zot toulede zot sorti Mahé. E Christine Chetty sorti Praslin, ki'n fer 40 an. Miss Miranda Hoareau i dir nou kwa ki'n fer li reste dan sa profesyon pour 36 an. Keksoz ki gou ler ou travay ek zanfan, ou war zot progrese e zot prospere. Si ou annan en zanfan ki vini en pti pe zero lo li, nou kapab dir, ou'n about travay avek li ansanm ek son paran, ki'n ede pour fer sa zanfan monte. So, sa i en lazwa. E i annan zanfan ki ler ou war zot, i annan keksoz zot pa ti konnen, petet ki mannyer i dir son mo Angle. Ler ou'n dir li konmsi sa zanfan i ale ek sa, i bann joy ki ou gannyen. I annan plizyer formasyon ki biblioteker in gannyen sa dernyen en an pour ki zot kapab fer zot travay pli byen. E i annan ankor ki pe vini. Next year, six school libraries have been accepted to follow a training fully sponsored by the Government of India through the Indian Embassy. Bann bibliotek lekol in osi ganny kado plizyer liv pour anrisi zot koleksyon. E pour fer bibliotek vreman vin sa landrwa gou kot zanfan i kapab devlop zot kreativite ek limazinasyon, ki tenm Mwan Enternasyonal pour Bibliotek Lekol, bann bibliotek lekol in osi ganny kado bann zwe edikasyonnel parey zwe chess. Miss Waro, ki'n fini pran son retret, i dir i santi ki apard sa bann kado ek formasyon, i enportan ki teknolozi i ganny servi plis. Nou ti a kontan tou nou bann katalogaz, klasifikasyon, tou bann keksoz i ganny fer digital. Parey si nou pe dir nou pe fer advance dan teknolozi. So nou osi nou ti a ganny sa gou kot keksoz i ganny fer en pe pli fasil pour nou, akoz library i pa zis donn liv, pran liv. Bokou dimoun i krwar i koumsa. I annan bokou pour fer. Parey Sir Kieran fek dir taler, i annan kantite pour fer dan library. Menm si selebrasyon bibliotek lekol i ganny fer pandan en mwan, Sesel pe selebre li pour en semenn, le 23 ziska le 27 Oktob. Pour son lansman, bann etidyan ek biblioteker ti perform bann sanson ek teat e abiy dan stil zot karakter prefere dan liv. Enn bann sanson ki lakoral lekol primer Plaisance, ki ti konpri zis bann garson, ti performen, i Vre lekol se ledikasyon. Lazans Transpor lo Later i dir ki travay pe al konmanse pour met koltar lo sa morso semen Mont Fleuri anfas Laplenn. Sa travay pou fer konmansman demen ziska Vandredi e i pe demann korperasyon manm piblik letan sa travay pe fer depi 9 er bomaten ziska 2 er apremidi. Motoris pou kapab servi en kote semen antretan ki travay i ganny fer lo lot kote. Mersi pour ou ki'n avek nou tou sa letan. Pas en sware agreab pour swiv larestan progranm lo SBC. Bonswar.